Раԥхьатәи ажәазарц умзымҭа, умҵаарцаз унхалан иубароуп, гәырӷьа лабжыш цқьацәак убарны иналшәан, аԥсҭазаара имҭаз, иргәыҵашәаз ахра сабиқәа, аӡиа ԥшӡа, аӡиа ссир, аӡиа хаа, иумоуааит арҭ ажәақәа рҳәаха, заанаҵ иудыруа ишымреиқәо, ажәада, насыԥда, гәырҩада, уалымԥшуа, уалымԥхо аҳауа, угәы умыхарц ахаан еиҳа уахь, абла ухыԥшылар адгьыл, еилукаап ушыҟоу, узыҟоу, арҭ ахрақәа рацлабырц шакәым, мзымҭа шыԥсҭазаароу шлакәым, уаныԥшуа ухынҳәып нас аҩныҟа. Еиҳау зцәа иҭазыгӡахьоу, дгьылк аӡбахә саҳар, иҟалап ихәыҷуп ҳәа сыԥсадгьыл иазысҳәар, идгьылхоит аԥсадгьыл, аура ҭбаара ушәар, иԥсадгьылхаз адгьыл, иара адгьыл иахыҳәҳәоит. Абас ажәлар рразҟы дазхәыцуеит апоет. Зажәа гәылырҭәаауа аԥсуа поет, аԥсуа бызшәа аҵакы гәылзыршәаз, алитературатә бызшәа рацәа аԥсшәахь еиҭазгаз, аԥсуа-адыга жәларқәа еидызкылаз, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа иашьагәыҭыз, амҳаџьырқәа рзы изҳахаз аԥсуа журналқәеи агазеҭқәеи зырцәажәо, Асовет Еидгыла ашәҟәыҩҩцәа рыгәҭа иалагылаз, Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа ирҩыза дуу, Аԥсны аҳәынҭқарра агимн жәлар рҿаԥыц бызшәа ианызраалаз, ахьӡ-аԥша згым ҳаамҭа афилософ ду Геннади Аламиа. Геннади, ухаҵкы, аӡәы ус иҩит, аԥсадгьыл нцәоуп, еиҳау нцәагь дыҟам ҳәа. Уара уакәзаап изҩыз, изакәи аԥсадгьыл, уара уԥсадгьыл? Аԥсадгьыл уара ишәеизыҟазаашьа ииашаны ишьақәгылазар, ԥсадгьыл уара ишәеизыҟазаашьа. Уи хшыҩла ихәыцны ашьақәыргылара акәымкәа, ҩныҵҟала, хәыцрала, гәҭыхала, зегь рыла ишьақәгылазар, уи анцәагьы уи иоуп. Уи уарманшәалоит, уи умҩақәнаҵоит, уи иакәым унарҟаҵаӡом ҳәа ус сгәы иаанагоит, аԥсадгьыл ииашаҵәҟьаны изакәу еилкааны иумазар. Егьыс аԥсадгьыл ҳәа ҳара зыӡбахә ҳҳәо, ҳахьцәажәо зыӡбахә ҳҳәо, ашәақәа ԥаҳҵоит, ажәеинраалақәа ҳаҩуеит. Аха инҭкааҵәҟьаны инарҵаулан аԥсадгьыл закәу еилызкаахьоу даара имаҷуп. Сара убри еилызкааз абарҭ ҳаҷкәынцәа, сацәажәара акәымкәа, ухы зқәуҵо закәу дырны ухы нақәуҵо, уи еилукааит азыҳәаноуп ус изыҟоу. Ус изыҟалаз, ус лахьынҵас изуоу. Уи лахьынҵас ироуит убри зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Урҭ изакәи аԥсадгьыл, ишԥеилыркаауеи ҳәа аҩыза зҵаарақәа мгылароуп. Урҭ еилыркааит ԥсҭазаарыла аԥсадгьыл закәу. Нас зхы ззақәымҵо рзыҳәан ишԥаҟоу иара? Зхы ззақәымҵо рзыҳәан рхала ныҟәыргоуп. Идгьылуп, иԥсадгьылӡам, идгьылуп. Уи идгьылуп, аӡә дзықәгылоу егьи даӷрагылоуп. Егьи даӷрагылар ҟалоит, иҟауҵалак ауеит. Уи убри ҭацәаҳәақәа шԥоуҩи уара, аӡә адгьыл дзықәгылоу егьи даӷрагылоуп ҳәа? Уҷкәынамзи усҟан? Са саныҷкәыназ ауп, усҟан сажәхьан, сара шьҭахьлоуп сышцо. Сара уажәы сышәҟәы, ус ахьысҳәогьы, хәыҷык ижәа мыцхәызар ҟалап, аха ашәҟәы абри уахәаԥшыр, сара аибашьра аан, аибашьра ашьҭахь изҩыз, аибашьра изку акгьы ыҟаӡам, акгьы анӡам. Арахь аибашьра ҟалаанӡатәи 10 шықәса, 15 шықәса, 20 шықәса, убри аибашьра шыҟалоз ацәалашәара ыҟазма, изакәыз исыздырӡом, ма сацәшәозма убри аибашьра, сацәшәозар акәхап. Ирацәаны ацәаҳәақәагьы ыҟоуп, ажәеинраалақәагьы ыҟоуп. Аӡә адгьыл дзықәгылоу, егьи дыӷрагылоуп. Абас ианбанӡа, адгьыл агәы хаҳәхаанӡа, нас ишны иԥжәаанӡа. Абахә аԥшьамаҭ ԥшьаҿоуп, агәилчақь ашәҭ ҟаԥшьаҿоуп, абас ианбанӡа, урҭ еиқәшәаанӡа, амаҭ ԥшь шанханы, ашҳам аҿшәаанӡа, ашәҭ ҟаԥшь шәҭны наҟ инаҿшәаанӡа. Избан, адгьыл иқәгылоу дшықәгылоу еиқәхар, агәилчақь ашәҭ ҟаԥшь шаҿоу ус инхар, уи азын адгьыл иаӷрагылоу иара иӷрагылароуп, абахәаԥшь хаҳәла амаҭыԥшь ннакылароуп. Уи поезиоума, Гена, ишыҟало узымдыруа иуҳәо ацәаҳәақәа, апоет ииҳәақәо ацәаҳәа? Уи поезиоуп, ус. Сара апоезиа закәу, ҳара иаҳзеилымкаақәо рацәаны иҟоуп. Ҳара атерминқәа зегь ҳцәеилагахьеит. Ҳара азыҳәан апоезиагь закәу еилкааҵәҟьан исымаӡам, уи змоу абзиара рзыҟалааит, аха апоезиа закәыҵәҟьоу сара зны-зынла сышәҟәы тираж рацәамзар иааизганы изблыр сҭахуп. Уи поезиаӡам ҳәа исшьоит. Зны-зынла егьырҭ нас изыҩуа рацәаҩуп ажәеинрааланы. Ус иублыр ҟалома иара? Иублыр ҟалоит, изыҟамло, уара урхаҭа, егьырҭ ирблыр аасҭа уара ублыр ҳәа ажәеинраала ҳәа иаҳҳәо иара ажәагьы иашаӡам. Ажәеинраала, ажәеинраала. Уи Дырмит иӡбеит уи ажәа, ус ами? Ажәеинраала, ажәеинраалара злымшо аӡәгьы дыҟаӡам. Исгәалашәо, сара ирацәаҩны избахьеит ахаан, поетуп ҳәа сгәы иаанамго ражәеинраалан, ражәақәа еинраалан ианырҳәоз. Ажәеинраалак уи џьаргьы ииашаӡам, иара ажәеинраалақәа иҩуеит, ажәеинраалақәа. Ажәеинраала узыҩӡом. Ажәеинраала иԥсҭазаараны иухугароуп ҳәа ус сгәы иаанагоит. Ус ианыҟамла. Уара иухугахьоума уи апоезиа? Ус ианыҟалак, мамоу, исхызымгаӡац, саргьы уаанӡа сзымнаӡаӡеит. Абри уахьзымнаӡо ҳаракырак есымша угәы шухо еиԥш, убас сгәы сыхоит убри апоезиаҵәҟьа ҳәа сара исшьо ахь, аха сара уаанӡагь сызхамлаӡеит. Машәыршәа абас иаацәырҟьан, џьара. Аха, Геннади, уара уажәеинраалақәа санырыԥхьо, егьырҭ зегьы бжьаӡуеит, апоетцәа уаҳа аӡәгьы даҟаӡамшәа, аамҭа зегьы-зегь уара уҭаӡо убас иҟоуп. Игәҭыха, уара иуҳәан еиԥш, аԥсадгьыл гәҭыхоуп уҳәеит, ажәагьы гәҭыхоума уара узыҳәан, ишԥаҟоу убри, амч амоуп даара упоезиа. Уи ҭабуп, нас, ус иахьеилыбкаауа, аха са амч иамоу, ианпоезиамха, иашаҵәҟьаны поезиа ҳәа, еиҭа уи ажәагьы поезиа ҳәа, абри сара исҭаху, шысҭаху исзыҟамҵо. Егьырҭ иҟарҵо атәы салацәажәаӡом, сара стәоуп исҳәо. Уи даара акы мч дук аманы изыҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Бара амч ахьыббаз сыздырам, аха сара ус сгәы иаанагоит. Иара уажәеинраала уанаԥхьо, егьырҭ зегьы ухашҭуеит. Асахьа убоит, инеиуа ауаҩы дубоит, ихәыцрақәа убоит, иара иԥшышьа убоит, иара зны-зынла убыс аӡәы џьара аҿеҩҳәак иҿасызшәа зны даангылоит, зны ҵлак хышәҭны иқәҳауашәа убоит, ҽазны ацҳа дықәсырц дшаҿу иҵабгошәа, аха иара убра дкәалкәало дахьынҳалашәа, убыс асахьақәа цәырҵуеит уара уҿы. Уи ипоезиоу еиҳау ҽакоу са исыздырам, аха уи зегьы ауп, уи ауаҩы убра днаган џьара днықәнаргылоит, икәша-мыкәша иҟоу имбар ҟалаӡом, ицәа иаламшәар ҟалаӡом. Убри зегьы. Уи ахагара изымаауеи, уажә сара шьҭа нас схәыҷума? Са саҟара ҳаӷоу ихыҵаап. Иҟынтә шьҭа исҳәаргьы азин сымоуп, зны-зынла иашаҵәҟьаны. Абри иҳәатәу исҳәахьоугьы, исҳәогьы уа иҟоуп жәеинраалакгьы, исҳәахьоу иацу ҳәа. Исҳәахьоу иацу ҳәа кыр сзыҟаҵозар, зынӡаск арҭ иреиԥшхаӡом. Уи зынӡа даҽакуп, уи даҽа, уи ажәакала, алаԥш ҳәаа анаҩс иҟоу акоуп азыҳәан уаанӡа узынаӡаӡом, аха, ну, агәаҳәара умазар ами, унаӡарц уҭахызар ами, узымнаӡаргьы ма амҩа ушықәу, узымнаӡар уи даҽакуп. Амца шоура зцу чмазарак еиԥш, исхызго иахьӡу сыздырӡом. Ҳаԥык ихьышәцароу ҳаҭынрак еиԥш, саршанхан сҭыҵуеит, сызҭыҵӡом. Аамҭа ацгәын иҿышәшәоит ацәыкәбарқәа, иахьынкаԥсо азқьышықәса неицылоит. Ишԥоумбац уажәыгь лхабар ҳәа, аҿышәҭаҿ лашарак сԥыххылан, инархьхыслан сыблақәа ҭнахуеит, шьҭа нҭыҵҟагь арахь еиԥш лашьцароуп. Лыбжьы, лыбжьаныҩреи еилыргахны, сара алашә лышьҭа сырхароуп. Амца шоура зцу чмазарак еиԥш, исхызго иахьӡу сыздырӡом. Усҟан ақәыԥшра ааԥынрак еиԥш ииасуеит, аха аиасра снырӡом. Исцәыӡхьоу ашәахәацгәыгь анацла, лдунеи уажәазын иблахкыгоуп, дымҩасуеит уи лааԥынра дацны, илыцуп иаргьы, алаԥш лхымго, ҩ-ааԥынрак ирхаанхо дарбан, ҩынтә ишәҭыз ашәҭыц шәҭбашоуп, ишьҭрақәымло ааԥынра иалбаан, агәы иннамкылаз ииаст деиқәхашам, амца шоура зцу чмазарак еиԥш, исхызго иахьӡу сыздырӡом, ҳаԥык иқьаԥҭажәхаз ҳаҭынрак еиԥш, уахи-ҽни сҭыҵуеит, сызҭыҵӡом. Афизика аҟны иаҳҳәап, азакәан, уара иаауртыма, иааумыртыма, уи уара уаҩы идҳәалаӡам, уи иара ыҟоуп, азакәан аԥсабараҿы иҟоуп, убри ала ишьақәгылоуп, убри ала иҿартәуп, ус иҟоуп иара. Ари ажәеинраалахь уиасны, уара ҿыцны акы еиҿасыртәоит ҳәа уаналагалак, уара ухаҭара иалыршаны, уара угәыбаҩхатәра иалыршаны уаналагалак, уи рҿиараӡам. Уи ҳара ҳааҟәымҵӡакәа ашәҭқәа рзыҳәан ажәеинраалақәа ҳмыҩуеи? Даргьы ашәҭқәагьы ааҟәымҵӡакәа имышәҭуеи, уҩыр уабацо? Ашәҭқәа рзыҳәан ирыхҳәаау ажәеинраала, уи жәеинраалоуп ҳәа исызшьаӡом. Узыҩуазар ашәҭ ахаҭа, узыҩуазар ашәҭ ахаҭа. Иҟақәоу рацәоуп, ашәҭқәа рацәоуп, аха уара уаҩы имбац акы шәҭык узаԥҵозар, уи даҽакуп акәымзар, иҟоу шыԥшӡоу, афҩы шыхаау, ааԥын ишацшәҭуагьы уҳәа иуҳәо, ари сара бара бзиа бызбоит, уара сара бзиа узбоит, егьиуеит ҳәа абри иаҳаҩуа ажәеинраалақәа. Аиаша уасҳәап, ус иала бзиа дибозар. Урҭ бзиа еибабозар, ауаа зегьы бзиа еибабо иҟазар, усҟан аԥсабара даҽакала иҟалоит, адунеигьы даҽакала иҟалоит, агәыбылрагьы зегьы-зегьы ацуп, уи ала угәы мырҭынчуазар, ицәыргатәым цәырган ажәеинраалаҿы, жәеинраалоуп ҳәа иансыдугалалак хәыҷык саргәаҟ. Шьышь нани, ицәоуп амза, илашоуп, иԥшӡоуп аԥхыӡ, ицәоуп амза, цәгьа иааԥсамзи, ихарамзи амҩа изныз. Шьышь нани, адгьыл гаран, аӡҩа итатоу цәарҭаны, илашарцаз аԥсашьароуп, амза зкыдлом иааԥсаны. Шьышь нани, ҿымҭроуп, сымшьҭроуп, аԥша мҵәыжәҩақәа еикәаԥсоуп, арҩашқәа хынҳәын рхьышьҭрахь, хцәышлан ахрақәа ирҿаԥсоуп. Шьышь нани, ихиалоуп амза, зхықә-сықә ӡыҭыз аӡиа, ашәак ирҭынчуам, гара шәамзар, амза згәыҵыҳәҳәо мзаиа. Иахьатәи аамҭа имажәӡо, иаҳа-иаҳа иҿахо уажәеинраалақәа ыҟоуп. Изакәызеи, мшәан, ус схәыцуа, зны Гена заҵәык иакәызма иҩуа, насгьы уигьы аҩра даҟәыҵны, изакә аамҭоузеи ҳәа сангәамҵуагьы ауп. Абзиабара аӡбахә ануҳәа, ус уҩуеит, дышԥаласыз, аҵыс еимаалышьазма ҳәа. Есымша ҭыԥҳак улыхцәажәоит, убри даара иласуп, есымша дласуп, дыԥшӡоуп, дыбзиоуп, даараӡа абас ицәырымгаӡакәа аԥҳәыс пату лықәҵаны, абас, пату лықәҵан ҳәа акәӡам, абас бзиа дбаны дназго поетуп уара, аԥсҭазаараҿгьы убас уҟоуп, иугәасҭахьеит, нас, есымша аӡәаӡә бзиа дибоит, нас аԥсуаа џьара рыбз дыҵашәо ҽакы рҳәоит, уара уҟны убри аҟаӡам, есымша упоезиаҿгьы аԥсҭазаараҿгьы абри аԥҳәыс даара бзиа дбны, дҳаракны, аҵыс еиԥш, абас днугоит. Уи сызхәыцшьа, сҟазшьа акәхап. Хыхьынтәи иуаҳауа, уара аӡәгьы уда аӡәгьы имаҳауа бжьқәак ыҟазар акәхап, иаҳҳәап, зны-зынла. Зегьы ирзеиԥшу акәымкәа. Убас иуҳәеит, нас, дышԥаласыз, аҵыс еимаалышьазма уҳәеит. Даҽаӡәы изгьы заҟа иԥшӡаны дцозеи, лныҟәашәа шԥаԥшӡо рҳәоит, ус ами? Уара убас иуҳәеит, убри. Исеидру, иахьынтәааз сыздырӡом, са абри сара схаҭагьы зны-зынла ус санахәаԥшуа, ани зблырц сҭахны санахәаԥшуа. Иааџьоушьоит, ус ами? Иааџьасшьоит, иабаҟаз абри, иабантәи иааи, истәума, истәума, сара уажәы сҩызак дыҟоуп, Леонид Еникь ҳәа. Уи ҟазшьа бзиак имоуп иара. Сажәеинраалақәа ҿырҳәала идыруеит. Дысзаԥхьоит, амала иара еиҭакны иҟаиҵоит иара итәала. Изтәыда ҳәа уизҵаауама? Ама, ишыстәугь сыздырӡом. Уара утәами иҳәоит. Уи ганкахьала угәы иахәаргьы ҟалоит, аха даҽа ганкахьала ирымҳәо, нас иашәақәа ажәлар иртәхеит, ажәлар ахь ииасит ҳәа уи аҩыза ус схазын исызҳәом, схгьы сзадкылом, уи аҩыза ыҟаӡам. Ӡәыр иажәақәа ажәлар ахь ииасны, ажәлар иртәны иҟалахьазар, иҟоуп, уҩызцәа поетцәа ҳамоуп, Анцәа иџьшьаны. Амци ашьеи роуп еинаалан, шәаԥшьны мраҭашәара иахьыршо. Изхалашьцо атәыла ианхалаз, гәыӷрак рзынмыжьӡакәа ишшо, ицоит ари адгьыл, нрыжьуеит ашлара, қәыԥшра, хәыҷра, ашьхақәа, ашьарҩашқәа рылыжжуеит, ццышәла иауам рхәышәтәра. Дыцәоит, наӡаӡа ҳәа дыцәоит, зыдгьыл аҿ аихыз маус, икыдшәан ацәқәырԥқәа ахыҵәоит, иеҵәахә иқәгәыӷны ииз. Днеилоит, мшын гәылла днеилоит, асаби зықәра иахьӡартә, аныҟәашьа ззымҵацыз ҽеила днеилоит, џьаргьы дымнаӡартә. Иашҭа ԥшӡа дҭыган дабаргоз, дшхәыҷыз имхны ихәыҷра, ацәқәырԥқәа дрылоуп, дыхәмаргоуп, ахәмарха змауз зызхара. Насыԥдак, ҭыԥҳак дзымгәаӡыцкәа инеиуа насыԥк даниаӡом, дрылам уи тәымџьара иӡхыҵқәо, дызгәыҵыҳәҳәо ацәқәырԥ дрышьҭӡом. Зыдгьыл аҿ ҩнык зызмыргылац, шьҭа мшын ҭбаа, мшын ду иҩнроуп. Мразааит ҽынла, мзазааит уахынла, ак зыҩнамԥхо еснагь илашьцоуп. Измаӡаз злакәқәа рнырҵәаха абырггьы иажәра цәгьахоит, ихигаз ажәабжь хлымӡаахны иахажәаарц инхаз ирзынхоит. Аццышәи ашьеи еилагылом, аҵх ццышә иагәылҵуеит амра лашо, идмырӡырц стәылаҿ ингылаз ирдыруан ихәлазаргьы шшоз. Сара уажәы аамҭак сымоуп, абри, ну, сызмыԥхьац уажә Баграт дуӡӡа иҩымҭа сызмыԥхьац ҳәа акы ыҟоуп ҳәа исаҟаӡамызт, аха сшаԥхьахьазгьы знык саԥхьахьан, нас урысшәалагь саԥхьахьан. Ус аԥхьара сгәаԥхеит абри «Ацынҵәарах». Уи аиаша уасҳәап, абас саашьҭыхны нахьхьи аҵанӡа снаганы, нас дсымҵәыжәҩаханы, ани атыша сҭыганы, хыхь схагалан, схагалан, иахьатәи амш аҟынгьы даанымгылаӡакәа уаҵәтәи иахь сирԥшуа, Абас даҽакала, зынӡа даҽакала, даҽа блақәак рыла сихәаԥшуан. Сара убыхаа рҭоурых егьи уи акәӡам сызлацәажәо, абызшәа. Сара абызшәа, уаҩыза абызшәа, сара рыцҳарас иҟалаз, ну, аҵарауаагь ҳамоуп, абызшәа дырцәо ҳамоуп, ҭызҵаауа ыҟоуп зегьы, аха урҭ узызҵаауагьы аӡәгьы даҟаӡам, сара убра абриаҟара жәа ихызҩылааит нас, игәасҭеит аҩымҭақәа рҿы. Уи зқьын рзынаԥшуа ажәақәа. Аҳәа уаналагыло, атекст уанаԥхьо, зегьы еилукаауеит, еиццо. Акакала аӡәы абарҭ ажәақәа аалхны изакәи ҳәа усазҵаарц исыздырӡом. Арахь изакәи иаҳәо, изакә ажәои ҳәа сзызҵаауагьы даҟаӡам. Убри ауп рыцҳарас иҟоу. Ана унеины, дахьжу унеины уиазҵаар, аҭак уаҳауама? Мамзаргьы еиҭа ҿыцны, еиҭа уаԥхьаны иара иҩымҭақәа рҿы еиҭа аҭак уԥшаауама, уи сыздырам, аха агәра ганы соуп. Аӡәгьы игәы иалсӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Абыржәы убри иҩымҭақәа ԥсышәала еиҭаганы акәымкәа, ԥсышәала адунеи аҿы ажәларқәа зегьы аԥхьо иаазҭгьы, иара еиҳаз шәҟәыҩҩы дҟалаӡомызт ҳәа сгәы иаанагоит. Убас ауп сшизхәыцуа Алиоша Гогәуагьы, убас Таиф Аџьбагьы, егьырҭ уи ус ауп ишыҟоу, аха абызшәа Ацынҵәара хазы исҳәарц исҭаху, Ҭали Џьапуа-ԥҳа слацәажәон, атеатр аҿы иқәдыргылеит, аурыс театр аҿы, аҷкәын даара ҟазара илоуп, убра Абыхәба ҷкәын дыхәмаруан. Аха иара дыхәмаруан ауаҩы ихаҭара, амни, абырг, данбыргыз аамҭазы еиҳараӡак иқәҿиеит. Аха сара схәыцуеит, Шьынқәба иҿы иҟоу убри аубыхқәа ажәлар рцәажәозшәа иуаҳауеит иара уаниԥхьо, дара ажәлар рцәажәозшәа, ауаҩы ихаҭара акәымкәа, иара илахьынҵа акәымкәа, ажәлар рахьынҵа ирцәажәон. Убри аханытә аҵыхәанӡа, убри сара убас избоит. Слызҵааит, Ҭали, абас изаҟоу сыздырам, сҳәеит. Лара ус исалҳәеит, аепос ала дцәажәоит, ажәлар рформа ала ҳәа. Убригьы нас акәзаргьы ҟалоит, сазхәыцуеит. Аха иара иашан ажәлар ирцәажәон. Ну, уи хәыҷык Ҭали Џьапуаԥҳа сылашара хәыҷык слықәшаҳаҭӡам, избанзар аепос бызшәала дцәажәоит ҳәа. Аепос аԥызҵоз, иара ихаҭа иҟаиҵоз епосын. Азыҳәан уи абызшәала ихиаз ажәлар ирҳәахьаз, еиҭарҳәахьаз ала уи цәажәашьа имаӡамызт, иара ихаҭа иарбан аепос аԥиҵон. Аепос аԥиҵон, сара баша исымҳәаӡеит, абызшәа, уи аԥиҵеит ҳәа сара, ажәлар иртәуп, нас, ажәа анцәа итәуп, абызшәагьы ажәлар иртәуп, уи аӡәы ихала иаԥиҵеит ҳәа уи Пушкин изыҳәан ирҳәоит, аурыс бызшәа, алитературатә бызшәа ԥызҵаз иара иоуп рҳәоит, егьиуеит, аха уигьы иашазар акәхап, ииашоуп, аха араҟа абызшәа ибасымҳәеи, исзеилымкаауа заҟа ирацәоу ииҳәо, заҟа ажәа ыҟоу. Убырҭ зегьы-зегьы рҭыԥ аҿы иангылалак, уи ргылашьа ыҟаӡамызт, ус идырны, аепос ала идыруа, даҽакала идыруа. Абызшәагьы нагӡаны идыруеит. Абызшәа уи ирцәажәартә еиԥш. Нагӡаны акәӡам ишуҳәаша. Аҵантә идыруеит, аҵантә. Аҵантәи. Аҵантә идыруан, аҵантә иныруан. Нас ари еиҭагашьас иамоу егьина? Уи еиҭагашьа амаӡам. Уи ибзианы еиҭагоуп, нас уи еиҭазгаз аиҭагацәа дуқәа ыҟоуп, аха дара уи еиҭагашьа амаӡам. Уи узеиҭагаӡом, уи шәтәы иҭоуго. Абызшәа еиҭоугозшәа. Абызшәа узеиҭагаӡом. Уи ԥсшәа еиҭаганы иужыр ауеит, даҽакы ҟауҵар ауеит, аха абызшәа аԥсы ҭоуп, уи еиҭаганы узыҟаҵаӡом. Уи изықәгылоу, изқәиааз адгьыл ианаҟәух нахыс уи зегь акоуп. Ну, иаҳәоит, иара атәык аҳәоит, нас еилкаауп, аҵакы. Аҵакы хани, ҳара ҳзыршанхо, са сзыршанхо иаҳҳәап, уи еиҭагашьа амаӡам. Аамҭа агәыҵәҟьа уаларсуп, аамҭа рбагоуп унапқәа, ахыцқәа, ушырхыҟьашогь иацтәи уцәыӡқәа, иахьатәи умҩасра шԥаласу? Ԥхьаҟа знеира ззыгьежьроу, унарыҵ-рыҵны узеиԥшу иуеиԥшу, иузымдырӡо уаҵәы уԥеиԥшу, иухаршҭны адгьыл шыгьежьуа, удәықәлар, уҽалжәан аамҭа, рхы иақәиҭхоит унапқәа, ахыцқәа, урхымҟьашо иацтәи уцәыӡқәа, адунеи ҿыцқәа узаатуа, уахьымаара уцоит хара, аԥсҭазаара ашьцылароуп аԥсра. Баграт аубыхқәа раамҭа ирцәажәеит, аха уара уаамҭагьы епосми, уара уаамҭазы иҟалаз, зны ахьыԥшымра уашьҭан, нас аишьцәа реидкылара уашьҭан, нас аиааира арааигәара уашьҭан, уи ашьҭахьгьы ҭынч ԥсҭазаара ҳәа иахьынӡаҭынчу сыздырам, аха акы уашьҭоуп, уигьы епосми, изеиԥшрои убри аамҭа ахи аҵыхәеи? Уара ус иуҳәоит, аха сгәы закәу сара исымдыруеи ҳәа, угәы убарҭқәа зегьы ишԥарзаҟоу? Ус иааидкыланы уахәаԥшуазар, иахьатәи ҳаамҭазы ус иҟамлаӡац ҭоурых аҟны иарбан абиԥаразаалак, ҳара ҳаамҭазы ишԥаҟаз, егьи ҳәа, даара ишьҭыхны иалацәажәоит, ирхысхьоу. Ирхысхьоу, убри ирхысхьоу аамҭа ссир аамҭа, дара ишырҳәо еиԥш, аамҭа бзиа, хьаҳәа-ԥаҳәа змамыз аамҭа, аҩыза ашьақәыргылара азыҳәан акымзарак ҟарҵаӡом. Иахьа акгьы ҟарҵаӡом. Уажәтәи иахьа нас атехнологиа шыҟалаз ала, аԥсҭазаара шыҟалаз ала, адунеи аҵахь ишцо ала, усоуп, акызаҵәык сзықәгәыӷуа, аҵахь ацаракы ҩбаны хыла уасыр ауеит аҵа. Ишьапыла уқәгылан, шьапыла узықәгылар, нас аҩада ухалар ҟалоит, хыла нас уцеит. Ҳара зны-зынла уи сгәы каҳан исҳәома, егьума сыздырам, амала исҳәоит, амцхә исҳәацәаргьы сҭахӡам, ахәыҷқәа срызхәыцны акәымзар, иахьа даараӡа уаҩы дзыцәшәаша аамҭа бааԥсы ҳҭагылеит. Ауаа дара иаагылеижьҭеи иаԥырҵозеи, уи аӡәы шәҟәыҩҩы дук аӡәы изын, урҭ иҟарҵалакгьы зегь акоуп, бџьарны иҟарҵоз ҳәа шьоук рзын иҳәоуп. Иаарымпыҵыҵуазеи зегь акоуп, аҵыхәтәаны иалҵуаз бџьарны. Уи еиԥш уажәы интеллект ҿыц егьи ҳәа абас ирхәыцқәа иуа, уи ауаҩы дықәызго иааишьа змам дара рнапала аԥсуаа ирымҳәац иҟои, акәташьыга шьаԥхыц иҵнахуан ҳәа. Уи амҳәо, уи жәытәра иагахьеит, акәташьыга шьаԥхыц иҵнахуан, уи нас аҳәызба ыҵнахын, аҳәызбала ираршьит ҳҳәап уи, аха егьыс уаазхәыцыр, иааҟарҵо зегьы-зегьы дрықәызго. Убри аинтеллект ҳәа уажәы ишшәарҭоу егьи аартны ирҳәо егьи иалагеит. Аԥхьа уи ауаҩы дтәаны абарҭ машьынақәа ирхәыцыз, аус руа зегь ҟарҵо, егьи уи ус баша. Ҳхәыҷқәа ирԥырхагоуп зегьы. Ахәыҷқәа ԥырхага ракәӡам, ахәыҷқәа ԥеиԥш ҳәа акгьы рнаҭаӡом уи. Ауаҩы иахьеи уахеи адгьыл ақәаарыхра иаҩызоуп. Иахьеи уахеи аԥсҭазаара дықәаарыхуа, аԥсҭазаара далан, убри дызнысуа амҩоуп изынхо акәымзар, ихианы анахьхьи машьынала изаҟарҵаз, ани иара изаҟарҵаз, уи ауаҩы дҭацәӡак дзеиуоу изымдыруа убас дҟалоит. Сара уи аҩыза аԥеиԥш ҳхәыҷқәа ирԥеиԥшхар сҭахӡам. Сара зны-зынла уи иқәгылан ирҳәоит, аҵароуп иҟоу, аҵароуп иҟоу, сара аҵара саӷаӡам, нас саргьы ҵарак сҵеит, аха аҵароуп, зегь раԥхьа иргыланы ауаҩроуп иҟоу. Ауаҩроуп иҟоу. Ауаҩра анаалак, уи иаҭаху аҵара иара иаԥшаауеит, имыцхәу акгьы аднакылаӡом. Ауаҩра. Ауаҩра, нас интеллигенциа, егьи ҳәа абас кастала ажәлар ршара аӡәгьы азин имаӡам. Аинтеллигенциа сус азҵаауазар, ара заԥхьа аромбра ркны, мамзаргьы аҵарақәа ауниверситетқәа ирылганы, мамзар уи ашьҭахь аконтора дуқәак рҿы аус зуа, зхы-шәах зымбо, хыхь-хыхьла егьырҭ ҵаа иҟан ирыхәаԥшуа, уи динтеллигентӡам. Уи интеллигент ҳәа узҳәаӡом, иара ажәагьы иаара исҭахым, аха нас ус даҽа ажәак сыздырӡом, акызаҵәык аԥсышәала уи ауаҩра зныԥшуа акгьы акәӡам. Сара интеллигент ҳәа сыԥсҭазаараҿы избахьоу зегь раԥхьа исыргыло Грышьа Шьхаруа иакәын. Изакә азы? Зегьы абри иааилаз зегьы-зегьы, иаԥсуарагьы, иуаҩрагьы, зегьы-зегьы, зегьы-зегьы ауаҩра иатәын, зегьы-зегьы, ишԥасҳәари, уи ҿыԥшны, аԥсҭазаара еиӷьуп рзуҭаххон, абри ааигәара аҟазаара даара ҵак ду аман иҟан. Ахаан ас хыхь днархытны ауаа дрыхәаԥшуа исымбеит, акыр иааигәаны дыздыруан. Убыс иԥшы ианаҟалалак, усҟаны аҵарагьы ҵароуп, иаҭахуп, аҵара рымҵааит ҳәа сҳәар, еигәырӷьо ҟалар ҟалоит ахәыҷқәа, аха аҵара рҵааит, аха ирҵоу аҵара иаҵамӡароуп абни руаҩра. Сара убри ауаҩра ануҳәа, ишеилыскаауа уасҳәар сҭахуп, 89 шықәса рзы акәын академик Сахаров аизара ду аҿы дықәгылан данцәажәоз, нас академик иҟаиҵаз зегьы ирдыруеит, Сахаров, Сахаров иакәын, аха убри иазмырхаӡакәа убра дықәгылан, Аԥсны хәыҷӡа ихьчарц даҿын, аизара дуӡӡа иалахәыз зегьы Гәылшьап дуӡӡа еиԥш иара иқәыҳәҳәон, иара иҿы куан, аха зегьы акоуп, дгәаҟуан, абри ицәыцәгьан, аха зегьы акоуп, игәы иаанагоз иҳәарц даҿын, убри даараӡа имариаӡамызт, сара избон, аха иара убри иаԥиҵаз аҵкысгьы дгәаҟны убри иҳәозшәа сгәы иабеит. Убри акәхап ауаҩра. Убри ауп, ауаҩрагьы убри ауп. Ауаҩрахь ус имарианы, ауаҩра ухыԥсаар ҟалоит, ауаҩра есымша ушьҭыхны, ауаа рахь уцәырнагогьы ҽырбагас ҟалашьа амаӡам. Ауаҩра уи хәжәаны уашьыргьы ҟалоит. Убри убыс еиԥш иҟаз рацәаҩны иҟан, урҭ роуп изыхьчазгьы ауаҩра. Аҳәааҿ. Арҭ харантә иаауеит, харантә, уаҳа ишымхынҳәра, ишаара, рҽадырхалоит инаԥшны ирбартә даҽа зқьышықәсак аҟәара, имӡаакәкәалакәа еиқәханы аранӡа излааиз џьашьатәуп, рыԥра алыхәҭеиԥш ирыӷӷаны, илахжәо амызгәыҭ ихшьуп. Аамҭала шәнапсҟы зкыз, ишьаҟәхьазеи урҭ шаҟа, арахь азқьышықәсақәа шырзыԥшыз, ицон шәышықәсала шьҭахьҟа. Еикәнаршозаргь рымҩа анын, ихьаҵны ихынҳәуаз цәқәырԥан, анахь азқьышықәсақәа рзыԥшын, арахь рышықәсқәа ԥхьаӡан. Иӡхыргоит хаҵала рыԥсы, даҽа зқьышықәсак аҟәара, иаадгылоит уажә лассы, ирзыԥшузеи урҭ ара, ирԥылар здыруада ихынҳәны, ирзацлар здыруада қәраны, аӡы иарҭахьаз абзиара уны. Зны-зынла аԥсуара ҳәа иҳамҳәало ус, иахьаҭахугьы иахьаҭахымгьы Анцәа ишәҟәы аҟан, ишԥану Анцәа ишәҟәы аҟан? Ус ишабалак иаҭахуп ҳәа сыхьӡ шәымҳәалан ҳәа. Сара ииашаны иуасҳәоит, абри аԥсадгьыл азы исҳәо амш, изакәу сзеилымкааит сара иахьа аԥсуара. Есымша ҳара аӡә далаҳхуеит, аԥсуара дашьҭоуп ҳәа убри ҳаиҿыԥшырц ҳалагоит, убас ибзианы дцәажәоит, убас иҟәышны дцәажәоит, убас ажәытәра иаҿыԥшны аҿатә ишаҟаҵатәу, нас џьара ҭыԥк аҿы ианнеилак, уи иаархашҭны, аԥсуаа иаархашҭны, маӷьычра иалагоит, мамзаргьы ацәажәарҭа ҭыԥ иуҭар, иажәа узаанымкыло, дбарбаруа ихы ҭиҟьоит, мамзаргьы џьара ацәажәарҭа, аҳәарҭа иоур, ауаа зегьы аҳәынҵәа нарықәиҭәоит. Абри ишԥаҟоу аԥсуара, изакәу сара исзеилымкааит иахьа. Изакәу еилкаара иҳәаны ҳалгахьеит, баргьы ибҳәахьеит. Аԥсуара ауаҩроуп. Ауаҩра. Ауаҩроуп. Уаҳа даҽакы акәӡам. Уи ауаҩра, аԥсуара, аԥсуаа рхала иртәӡам. Уи анцәа ажәларқәа, ауаа анишоз ирзаԥиҵаз, анцәа ирзаԥиҵаз аҟазшьоуп. Уи шьоукы ирныҟәыргеит, шьоукы дара ртәы еихарҳаит, шьоукы дара ртәык ацырҵеит, иагдырхеит, шьоукы ирызныҟәымгеит. Убри ауп иахьатәи адунеи ахҭысқәа зегьы-зегь ҟазҵо. Еиҳарак иахьа изҿагылои абри, абас абри иҟоу аибашьраҿы, абриаҟара ацәымӷра, абриаҟара агәаӷ, абриаҟара шԥаҟалеи ҳәа, убри зегьы-зегьы ауаҩра иаҿагылоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ауаҩра ыҟамзар, ухы уақәиҭны иҟауҵалак ҟауҵар ауа иҟалоит. Иацшәҭал иагу кәапеиқәак, аӡыхәашь ишәеиӷьу дагап, 30 ирыгу капеиқәак шәызрыццар, ишәеиӷьу дҭахап. Ачарҳәара иауазеи, уигь усуп, зегь рзын имариам, игәаӷьтәуп, иуаами, ҳәаак иахысроуп, акы ааухәарц усгьы ак ҭитәуп. Ирҭиз иԥсыҽроуп ихароу, аҭиҩгьы ахәаҩгьы иаӡәроуп. Адунеижә аџьармыкьа шәыҩгараҿ ирзымҭикәа ирзаамхәоз дынцәоуп. Шәаҭеиҵом, ишәхароу шәаҭеиҵом, дагарцаз аӡыхәашь дзышәҭаз, далҵуеит, аҵанӡа днеиӡом, дыхгылан дцоит иара шьҭа, дхалоит аџьаргьы даныҵны, иҭнышәхыз, ихнышәҵаз еиҵоуп, ихашәалаз аасҭа зцәыӡны, иахьҵәыуоз ирыцҳау дреицәоуп. Ҳара ҳаԥсҭазаашьа, ҳфилософиа уахәаԥшуазар, иҿыцу ҳәа Абиблиа аҟныкгьы узыԥшаазом, зегьы-зегьы иҟан Абиблиа. Даара иақәшәоит, ауасиаҭ иақәшәоит. Убри убыс иахьыҟоу азыҳәан, абри ҳаҭыр ақәымҵаӡакәан, ухы-ҳаҭыр ақәымҵаӡакәан, ҟалашьас иамоугь сыздырӡом, убри ҳахьны ҳзыҟоу иахьа, убыс иҟаз ҟазшьа бзиақәа, ауаҩрагьы, абри зегьы-зегьы иҳамаз, уи иҳазнауа, иббоуп абри иахьҳцәыӡыз, амашәырқәа амҩаҿы иҟалома, даҽакума, сара есымша сара ҽыбӷаҟазара зныкгьы саԥсам, аха аӡәы исырҩыр сҭахуп, уи рыҩхьеит, аха иҵегь исырҩыр сҭахуп, аԥсуа аҽы данақәтәаз, ихы шымҩаԥигоз амҩаҿы, дышныҟәоз, амҩа шриҭоз, иҟаиҵоз, ишыҟаиҵоз, егьиуаз, абри зегьы-зегьы ҿырԥшны уахәаԥшыр, уажәы изықәтәоу, ҳаҷкәынцәа зықәтәоу андырқәа, Ҭырқәтәыла аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, урҭ 200-300 ҽы рымч змоу ирықәтәоуп. 200-300-нтәы ибзамыҟәхазшәоуп рхымҩаԥгашьа шыҟоу. Аҽы иақәтәаз уи философиа дуӡӡан. Аҽы еидара шьҭыхра ӡлагара хьцагаӡамызт, уи ауаа рахь анеиган, ауаа амҩа анысра иатәын, даҽакын, даҽакын. Убри зегьы-зегьы ҳара изаҳцәыӡи ҳәа, убри убыс еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа ааганы, Геннади, изыӡуазеи уара иаҳзуҩыр иапасны аԥсуа ҷкәын иҽықәтәашьа зеиԥшраз? Са исзыҩӡом, исзымдыруа, уаҳа абзиара ҳәа акгьы сылаӡам, аха ибзианы исзымдыруа акгьы сҽазыскӡом, исарԥхашьоит. Исыздырӡом. Уажә сара аҽқәа ртәы аҩра салагар, Аполлон Шьынқәба мацара дсызхоит, ус иалаз ҳәа. Зны Рушьби Смыр иԥсаҭа бзиахааит, «Ашьабсҭа» ҳәа ажәабжь иҩит, Гагра дынхон Дбар ҷкәын, ашәҟәыҩҩы Дбар, Дбармыз? Валентин. Ора, иҳәеит. Ари ахаан ашьха дымцаӡац, иҳәеит, ашьабсҭа ахаан Гагра имылбааӡац, излеиҩи ари ҳәа иџьеишьон. Насгьы уи ашьабсҭа ахьӡӡамызт имҳәаӡеи? Уи нас, ма иԥслаҳәын, ма иқәасабын. Абас еиҿырԥшны амашьынақәтәареи аҽықәтәареи убра иаарԥшны ауаҩы дшеиқәнархо. Амҩа рыҽзаныршьыло, атәы еилыскааит. Убри убыс иҟоу ухы иархәаны иуриашаша, сылымшо садгылт, самыхәеит ари адгьыл, икьаҳәырц, икьаҳәу сыриашарц саҿын, исызмыриашеит ҳәа абас цәаҳәақәак сымоуп, уажәы зегьы бзианы исгәалашәом, аха Уи сара риашатәыс исымаӡам, уи ҳаԥсҭазаара зегьы, аха зегьы аӡәаӡәала зегьы-зегьы абри рзгәы иалоу, абри абас ҳахьыҟалаз згәы иалоу, абри зегьы дара ртәы рҳәашьа иақәшәаны, ахшыҩ дырҵо, уи аԥсуаа ус иҟоуп. Уара ахшыҩ дурҵарц уаналага, иара иҽаҭшьааны убри иуҳәоз хшыҩҵак аумпыҵыҩрны имацарада ԥсыхәа амамкәа иҟаиҵоит. Ус акәӡам ишиаҳәатәу. Ари уара утәоуп, уара убыс ауп ушхәыцуа, абра уанцәажәоз зны иуҳәахьан ҳәа, иара инаидҵан амц ҭжьын акәымкәа, иашаны. Уи уара есымшагьы ус акәын ишымҩаԥугоз аусқәа зегьы. Уи, нас убри иааилшо зегь ҟаиҵоит, убри дацхраауп. Ауаа рхы агәра дыргатәуп. Иахьа зегь раԥхьа иргыланы абри исҳәо зегьы-зегьы ажәа мыцхә сҳәоит, ауаа рхы агәра агара рзырхынҳәтәуп. Ауаа рхы агәра рзымго, акгьы иаԥсамкәа, аусушьа дара ирзымдыруа, ани дара ирзымдыруа, егьи ҳәа агәра дырганы, иҳәаркьиуа аӡәы инапы ианыԥшыло ианыҟалалак, нас иуҭаху рылагӡаны рлымҳа инаркны иахьуҭаху иуго иҟалоит, уи ҟалашьа змам ауп. Еҵәа-шьыҵәрала ихыркын, мза шәахәала ихьӡыркын, иаххаус гараз уан лыбжьы хаа, рҩаш цқьала ҿыӡәӡәаны, шьанҵа хҳәала ахцәы ҳәаны, амра уҭааит, сыԥшқа, уҿыха. Уара уҿыхара иазыԥшын, ицеит амзагь аауҿаԥшын, ажәҩан ҭшәамхарц амра азыҳәан, лашарала ажәҩан рҭәны, адунеи уи шьҭыхны икны, иҿыхоит, сыԥшқа, уара уныҳәан. Адгьыл дуӡӡа узырхиатәын, уадаҩра ыҟамзарц уа узын, сахьымӡеит нас, ирацәоуп уусқәа. Убызшәа агьама хаа уркны, уӡыхь ахьхьыҵыҵуа урбаны, сыҟазар уӡшам усҟан, еҵәа-шьыҵәрала ихыркын, мза шәахәала ихьӡыркын, иахаус гараз уан лыбжьы хаа, арахь уцәагьы хааны, арахь умҩагь храны, уан улырцәан, са усырҿыхеит. Нас Иуа са дызбартә сзыҟамлеит, Алиоша Гогәуа изыҳәан сара исҳәаша даараӡа ирацәоуп. Зегь рыла дыздыруеит ҳәа акәӡам, иҩымҭақәа здыруеит ҳәа нас иахьынӡауа, аха иуаҩрылагьы егьигьы нас ҳаицын. Ус еиԥш иҟоу ауаа, ишԥарҳәо, хаҭа-хаҭала иҟоу роуп, абас еидкыланы, абас Алиоша Гогәуа еиԥш зегь ҟалааит, Шьынқәба еиԥш, Таиф Аџьба еиԥш, Таиф Аџьба, сареи ҳаигәылацәан, Таиф Аџьба убриаҟара ԥхарра сзынижьит, иахьа уажәраанӡа сцәа сҭаӡыӡоит данызба, абас хыхь аԥшьбатәи аетаж аҿы ҳанхон иаргьы саргьы. Даауан абас ихы иқәыжьны, акы дазхәыцуа, абри амҩа данылан данаауаз, убри есымша сыла ихагылоуп, абар ушьҭан дааиуеит, дааиуеит, дааиуеит ҳәа. Дыҟаӡам. Уи зегьы анцәа, нас иажәеинраалақәа рыԥхьара салагоит. Цас ҳәа иҩыз, мчыла иҩыз. Иҩтәуп ҳәа иҩыз ҳәа изакәызаалак цәаҳәак имаӡамкәа. Убас ауп дшызбо. Рушьбеи сымбаргьы уи иажәеинраалақәа изакәу ижәдыруоуп, уи поет дууп. Ус заҟаҩы, иара Лиоша Џьениа ҳәа иҟаз. Лиоша Џьениа ҳәа иҟаз. Лара Нели Ҭарԥҳа лоума. Адунеиаҿ зегь раасҭа уаҩрыла зегь иреиӷьуп ҳәа исшьоз, избахьоу иреиӷьу ҳәа исшьо, дагьаамысҭашәаны ауаа рзыҳәан иԥсы ҭаны иҟаз саб иашьа иакәын, Кәымф Ламиа. Уи дкәалкәало иахьа хәлаанӡа Зегьы ирҳәоит уи дуаҩ бзиан ҳәа. Дкәалкәало зегьы дрышьҭан, усҟан ҳаҭыр ақәӡамызт уи. Иара аӡәгьы дишьҭаӡамызт. Иара аӡәымзар аӡәгьы ихгьы дашьҭаӡамызт. Москва дцар, шьоук рышәҟәқәа ҭыжьны даауан акәымзар, иара, ну, иара итәқәагь ҭыҵит, егьит, аха иара ихы дашьҭалан акымзарак ҟаимҵаӡеит. Ҳара ҳзыҳәан уи иҽкнаҳан иҽишьуан. Абар ҳшьапы кыдҟьеит ҳәа, иара зегь раԥхьа иҩны инеиуаз иара иакәын. Дышԥаласыз, аҵыс еимаалышьазма, ак лыхьӡомызт иара дназгоз нышьымзар, аура адарашьа. Ианеихьӡагь еибырҳәоз ҳазҳәодаз, цәқәырԥамзар урҭ шеилаҵәаз гәазҭодаз, аура адарашьа. Нас ибылны рыбзиабара цышәхазар, здақәа злыԥсааз адгьылгьы анышәхазар, Рада гәышьа, гәышьаӡа, амца блын ԥхарра захьӡу ҭнымхаӡеит, ааԥынра изқәышәҭшаз дгьыл деиҭымхаӡеит, Раида гәышьа, гәышьаӡа. Жәеинраалак аҿы ус уҳәоит, Гена, амҩа сан, сыԥсадгьыл сықәлан снеиуеит ҳәа, наҟ-ааҟ амҵәыжәҩа ссирқәа снаҭан, сԥыррашәа ааԥынроуп ҳәа. Уажәы иаҳҳәап, иахьа астудиа уандәылҵыр, уара иҟауҵар иуҭахузеи, убас угәы шьҭызхуа, бзиа иубо иарбану, уабацарыз? Ну, абри сындәылҵыр, схәыҷы аиҵбы, Рабиа ҳәа Умаҭа хәыҷы. Смаҭа хәыҷы дыҟоуп. Убри шьҭа сааҭ 6-нӡа дааргаӡом, убраанӡа аамҭа базгари ҳәа соуп. Иахьа ҳиацәажәон Геннади Аламиа, апоет, ажурналист, афилософ, ауаажәларратә усзуҩы. Иара даара иқәҿиарақәа, ихьӡарақәа рацәоуп, аха ҩызак қәлак иаҳасаб ала есымша дҳацәажәоит, убри азыҳәа даараӡа иҭабуп.